Haidh a chairde, Eolaíocht anseo, agus nniu baimid ag breathnú ar an eolaíocht atá i gceist don Tsraith Shóisearach. So, nádar na eolaíochta, so sin imscrúdú na eolaíochta agus graf a tharraingt agus a léirbhíonú san eolaíocht. Bheith eolaíocht baimid ag breathnú ar an sil, an córas díolá, an córas imshrútha, an córas respiráide, an respiráid, an phótasíntesis, a tharga an duine, oidhreacht agus éagsúlacht, abhlóid agus sláinte an duine. Ag breathnú ar na microorganí, stadar an gnách agus cuimhnú na bit éagsúlachta. I cheimic, baimid ag breathnú ar ábhar, dúla, códúla agus meascán, túslagán agus crystalú, meascán a díolait, agéid agus búna, imoibrithe cheimice, imoibrithe idir agéid agus búna, fuinneamh imoibrithe cheimice, struchtúr an aim, an tabla miotal agus neamhmiotal, inbunathaíocht, physic, Thomas, fad, achar, tuairt, am, meas agus teocht, dlús, lús, dílearthú, trúlús agus lúscarú, fórsa, fuinneamh agus foinsaí fuinneamh, teas, fuinneamh agus astrú, sruthlaiticus agus thurcas thimplí a thógáil, agus baimid ag breathnú ar chástádar éibhnú núicléach. An domhan agus spás, so sin réine nimhithe agus bunús na cruinniú, an domhan, an ghrian agus an ghealach, agus an thrimthol uisce agus an thrimthol carbón. So, gur míle maith a chairde, agus táim ag tiniú go mór leis chun stadar a dhéanamh ar an eolaíocht libh. Slán go fóill.